Sumayaw. Okay. Papaspas na ini ha. Ang madaog. Sige, tagalog ka pa yung madaog. Sige ha. Tama ba? Okay. Sige daw. Sibog naman. Stretch. Masing-masing. Magsinikhanay mo. Come on, sa hawak. Okay. Piso. 5. Gis. 20. Sige, trial to ha. Trial to. Okay, ready? Sibog din. Basing malambot sa way. Malumpitan na sa way na eh. Sige, baliwan ko tabang ang tanaw. Kukisin na mali ha. Marshall. Kuya Rimar. Baliwan kita na ha. Okay, piso. 5. Gis. Pag nahabog mo ka na eh. Okay, tagalog pa yung sinanay. Kuya Rimar. Payo. Okay, sunod. Sige daw, paspas ha, paspas. Thank you, Nay. Thank you po. Okay, piso. 5. Gis. Okay, naisa ka payo. Okay, sige. Gis. 20. 50. Ilo ba ang 50? Sige, 50. Sir, 50 sir. Hala ka diha. Hala. Piso. 5. Gis. Nasakpan si nanay. Okay, piso. 5. Gis. Okay, nadali. Okay, sige, piso. 5. Gis. Uy. Si nanay. Si nanay. Pailang nanay. Okay, thank you po. Okay, piso. 5. Gis. Piso. 5. 20. Oy. Okay, hindi, sibog ka para mas dol. Makita na yan. Okay, paspas, piso. 20. Okay, tara. Tara. 20. 50. Ala, piso. 5. Gis. 15. 20. Gis. Piso. 5. Ala, kahawad ba nila? Piso. Karon mo. Pag mayroon kong piso ha? Sige. Ayaw mong suntog sa kuha. Ha? Suntog mo, dili. Okay, paspas. Sige. Piso. 20. Okay. Thank you po. Okay. Tani. Piso. 20. Nauwahi. Thank you. Dapo yung sheets na eh. Thank you po. Piso. 20. 50. Piso. 20. G. Okay. Upat na lang. Isa kay champion nila. Piso. Gis. Okay. Tama. Mali ka? Dala. Mali po si nanay. Okay. Sige daw. Piso. 5. Mali si nanay. So, ato pala pa ito mananawag ka mananawag? Kasi pa kaya nanay. Delia? Okay. Ato palang pangan si Nanay Delia. Okay, Nay. Tumuna na. Kay Duha. Ayun. Sige. Bye, isa. Sige po. Thank you. Uy, Duha ka. Imong payong. Kami